Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan, pagi ini saya mancing di belakang rumah saja. Ya, di kapal ini. Karna cuaca kurang baik, airnya flat, tapi anginnya lumayan kencang dan sepertinya mau hujan. Jadi kita mancing santai-santai saja di kapal ini dan mudah-mudahan ada strike. Mudah-mudahan umpannya ada. Kalau ada umpan, insya Allah ada strike. Di situ sudah ada nyonteri, Bapak Upang dari subuh itu cari ikan kembung. Oke, nanti lanjut lagi kalau sudah ada strike. Ada umpan banyak di bawah ini, tapi ini sebenarnya jenis make yang ikan besar kurang suka. Ya, karena di mama, saku ini paling basar daki. Hah? Beta cigi akang. Dia, woi. Ih, su lia akang jua. Tadi ada cenro yang besar skali tu. Ih, dapa make isi. Hah? Mana akang? Mana akang? Saku e, makang akang e. Ih, saku basar itu. Oh, akang sana itu. Dia akang tar makang umpang ini jua, paleng bodo. Kalo di Jawa bilang ikan tembang ini. Banya di bawah tu. Au. Cuacanya agak angin ini, jadi kayaknya mo ujang basar ni dake. Kayaknya mo ujang basar o. Manis su di bawa. Ih, akang lai tu e. Oh, saku ini dia mo mati kayaknya. Ada cenro besar skali. Yawa, baru seng bawa jangkar. Nyong Teri strike perdana. Idi. Masih. Tapi su bilang, kalo umpama ke isi ni pesta dah. Biar basar lah, itu musa paling basar tuh. Dogi, dog tuna. Mantap. Cari umpan do. Dia su dapa ka muka, baru dia langsung dia pulang. Ini make isin. Awas itu. Make isin. Hah? Berarti jang beta mangae lai. Ih, baru make isi gaga. Gaga, oh? Kalo seng bilang gaga bagini, beta paleng percaya. Bismillah. Nah, umpannya jauh, umpannya di jembatan situ. Kita pindah ke sana dulu. Jalan aja. Oke, mantap. Di sana tadi sudah ada yang hela dogi lagi. Tadi saya sebenarnya sudah dapat rainbow renar, tapi lepas. Pas mau angkat, lepas karena tinggi ini. Oke, mantap. Itu dulu. Ya, kawan, hari ini saya boncos. Tadi dapat tapi lepas pas mau angkat ikannya. Dan sekarang suasana laut spot sudah hancur. Anginnya terlalu kuat, ombak. Jadi ya, saya istirahat mancing aja untuk hari ini. Jadi cukup untuk hari ini videonya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke, terima kasih.